teman-teman, hari ini kita akan mencari mainan di sekitar sawah ini. Oke, nah di sini ada saluran air teman-teman. Oke, kita mencari mainan di sini. Wadidaw, lihat teman-teman, kita menemukan satu mainan di sini. Wah, keren sekali sepertinya. Oke, kita lanjut lagi. Wah, lihat teman-teman, sepertinya ada penampakan di bawah sana. Wah, benar sekali. Ada satu lagi. Oke, lanjut lagi teman-teman. Wow, ada lagi teman-teman. Wah, benar sekali ya. Wadidaw, ada satu lagi nih teman-teman. Wah, besar sekali. Wadidaw, ada lagi teman-teman. Wah, besar sekali ya. Oke, kita lanjut lagi teman-teman. Wadidaw, lihat teman-teman. Sepertinya kita melihat tali sesuatu ini teman-teman. Wah, kita cari. Wadidaw teman-teman, lihat. Sepertinya kita menemukan satu buah jaring yang banyak sekali mainan yang terlumpur di sini teman-teman. Wadidaw, benar sekali. Widih. Ayo teman-teman, kita naik ke darat teman-teman. Wah, oke teman-teman. Sekarang ayo kita buka satu persatu teman-teman. Oke teman-teman, kita ambil satu persatu teman-teman ya. Kita ambil satu-satu dulu teman-teman. Nah, besar sekali, lihat. Widih. Parah sekali lumpurnya teman-teman. Nah, widih. Besar sekali ya teman-teman ya. Oke. Nah, lanjut lagi teman-teman. Wah, ada satu lagi. Wah, sepertinya banyak sekali mainan yang ada di jaring ini teman-teman. Wah, benar sekali. Oke. Ayo teman-teman, kita ambil semua teman-teman ya. Widih. Ada berapa ya di sini? Banyak sekali sepertinya, nggak bisa terhitung teman-teman. Wah, yang ini teman-teman, lihat. Widih, besar sekali teman-teman. Oke, ayo kita lepas dari jaring ini teman-teman ya. Waduh. Oke, mantap, besar sekali yang ini teman-teman. Oke, lanjut lagi teman-teman. Wah, susah sekali untuk kita mengeluarkannya teman-teman. Oke, wah. Ada forklift sepertinya teman-teman. Wah, ada dua lagi teman-teman. Nah, ini yang terakhir teman-teman ya. Oke. Sekarang teman-teman, ayo kita bersihkan. Wah, lihat teman-teman, di sini kita sudah ada air bersih. Oke, sekarang ayo kita bersihkan teman-teman. Wow, ada truk kren. Gokil. Oke teman-teman, kita lanjut lagi. Bus telolet. Mantap. Wah, lihat teman-teman, besar sekali ya. Wadidaw, lihat teman-teman, yang ini off-road teman-teman. Mantap. Nah, lanjut lagi. Truk oleng. Mantul. Oke teman-teman, kita lanjut lagi. Wah, lihat teman-teman, mobil balap. Mantul. Oke, kita lanjut lagi teman-teman. Wadidaw, lihat teman-teman, yang ini wheel loader. Keren sekali teman-teman. Oke. McQueen. Nah, lanjut lagi teman-teman. Ambulan. Gokil sekali.
eskavator. Mantul-mantul. Truk monster. Mantap sekali. Tank baja teman-teman. Wah, lihat teman-teman, ini bajai. Bus tingkat. Truk molen. Forklift. Nah, ini yang terakhir teman-teman. Mobil polisi. Wah, lihat teman-teman, semua mainan sudah bersih. Nah, bagi kalian yang belum subscribe, di-subscribe biar tidak ketinggalan video terbaru. Oke teman-teman, sampai jumpa di video yang terbaru. Bye-bye.